K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq yo li Jesus chi xyeeb'al a'an reheb', kiwulak jun aj jolominel reheb' laj Judiiy, kiwiq'laak ut kixhupub' rib' chiru, ut kixye re: Linrab'in toje' xkamk. K'e chaq laawuq' sa' xb'een ut taayo'laaq wi' chik. Kixaqliik li Jesus ut rochb'eeneb' li xtzolom koho chirix li winq a'an. Toja' naq jun li ixq yaj xb'aan naq nakub'eek xkik'el chalen chaq kab'laju chihab', kinach'ok chirix li Jesus ut kixch'e' re li raq', xb'aan naq kixye sa' xch'ool: Us ta ka'ajwi' tinch'e' li raq', tinkole'q. Ab'an li Jesus kixsutq'isi rib', kiril li ixq ut kixye re: Kawaq aach'ool, at inrab'in, laapaab'aal xkolok aawe. Ut chalen sa' li honal a'an kik'iraak li ixq. Naq kiwulak li Jesus sa' rochoch li xjolomileb' laj Judiiy, kirileb' laj xolb' ut li tenamit neke'xpoq'poq'i rib'eb', ut kixye reheb': Elenqex, xb'aan naq li ixqa'al moko kamenaq ta, yal yo chi wark. Ut eb' a'an ke'ok chi xse'enkil. A'ut naq ak xe'isiik li tenamit, ki'ok li Jesus, kixchap chi ruq' li ixqa'al, ut a'an ki'ajk ru. Ut ki'elk resilal a'in sa' chixjunil li na'ajej a'an. Raatin li Qaawa'.